Azul, wid iqqaren azul, azul fell-awen arkelli, ay atmaten. Anda ad nkumaṣi kan d tagi, atan d tamɣart si vilu. Dɣa, d ayen yessefraḥen akk meqqar timɣarin-nneɣ ad walint belli llant temɣarin inehṛen iviluyen dagi. Ttwalint ara kan ayen i sent-id-iqqar dinna Muḥuc. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nruḥet ad nḥewwes akka ciṭuḥ ma tebɣam. Azul i wid iqqaren azul. Akken qqaren kra n werbaɛ. Tamurt ijeǧǧigen, tamurt yessefraḥen, tamurt yettɛicin, tamurt yettrespirin, tamurt yettnadin l'oxygène, tamurt ur nettnadi ara acu yellan daxel, acu yellan di lmut, tamurt yettxemmimen ar tudert, tamurt yebɣan ad tidir. Donc dagi, tamurt-agi, anda akka leḥḥuɣ, d yiwet tmurt yelhan aṭas, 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 xaṭer ulac iɛerbuben déjà. Llan les Africains, mais les Africains nneɣ mačči ugad yellan. Bonjour, ça va ? Et vous ? Vous bossez pas aujourd'hui ? Non, c'est les vacances. Ah ouais ? Vous êtes en congé ? Ouais, ah, c'est bien. Encore 2 semaines et c'est bon. Ouais, c'est bien. Moi, vous allez vous reposer un petit peu. Oh. Moi, je bosse toujours, surtout la nuit. Ah ouais ? Ah oui. Bon, la nuit, c'est bien. Bonjour. Ça va ? Allez, bon courage, bonne journée. Merci. Imi tennam, ad nkemmel ad nḥewwes ciṭuḥ. Taqcict-agi xedmeɣ yid-s Leclerc. Des fois akka d-temmagreḍ les gens. Dagi kif kif, argaz neɣ tameṭṭut kif kif, ad truḥeḍ ɣur-s, ad s-tuciḍ la main, en plein public, ad tqeṣṣreḍ yid-s, ad thedreḍ yid-s. Voilà, c'est pas interdit de demander, mais c'est interdit de forcer. Voilà. Ad nkemmel ad ken-awiɣ, nleḥḥu ciṭuḥ. Donc, tagi, c'est la navette. La navette d afurgu gratuit di ara idrimen, ur tettedduḍ ara i lbus, ad tedduḍ i la navette-agi, ttɛeddayen-d am les bus. Lweqt-nni n les bus, kul ma ad d-iɛeddi lbus, ur tesɛiḍ ara idrimen, ad terǧuḍ 5 minutes après ad d-iɛeddi la navette, ad tedduḍ i la navette. Ad tedduḍ i la navette. Là, j'ai laissé tout avec mon fils. Baṭel, c'est-à-dire tu ne payes pas, voilà. Wigi bɣan ad ɛicen, voilà, yefka-ten-id Rebbi lqaɛa, c'est pour vivre, c'est pas pour s'asphyxier. Wigi kerhen ad ten-tasphyxiḍ, ad ten-terreḍ daxel tqerɛet, am nekkni nḥemmel ad nili daxel tqerɛet. Nekkni nettnadi toujours anda ara nḍeyyeq. Anda ara nḍeyyeq iman-nneɣ, ur nettnadi ara littseɛ. Ur ẓriɣ ara acuɣer, mais akka. Parce que Muḥuc i ɣ-iṛebban akka. Nettnadi ddiq. Ha, ilaq ad nḍeyyeq. Ha, tejjini, bla Rebbi, s ar tejjini. Ha, ha. Iruḥ a weddi, atan yella littseɛ akkin, ala. Ha, tejjini. Ula i lǧameɛ, snulfan-d ilaq ad k-id-iḥerṣ, ad k-d-ixdem akka iqejjaren-is, neɣ ad k-id-ittuci, bac akken ad iẓẓal. Ddiq. Wellah, akka i d-nnan, ha? Ur ẓriɣ ara, ur ttẓallaɣ ara. Nnan-ak ilaq snulfan-d, ilaq ad yeqq iman-is akkagi, bac akken ad iẓẓal. Ayagi ɣer Rebbi, ḥaca ddiq i ddunit-ik kamel. Awer tekkreḍ akk. Ahan dɣa, c'est une église tagi. Église catholique. Église catholique. Presbytère. Voilà, anglais. Wallah, ma ssneɣ akk lecɣal-agi, ay atmaten. D l'église, wallah, d axxam kan akka. Agi, c'est-à-dire, même d l'église, par exemple, ad tafeḍ, c'est des bénévoles-nsen, neɣ des bénévoles snulfuyen-d akka leḥwayeǧ, znuzun-tent. Tella une église, par exemple, anda xeddmen ṣṣabun. Savon de Marseille, par exemple, daxel l'église xeddmen-t, sfabrikin-t, znuzun-t bac akken ad sselḥun l'église-nni. Mačči d ad ttṛaǧun les ressources du pays, ad ččen les ressources du pays, ma am nekkni tura lpitrul-nni, Ttaken-t i ccix lǧameɛ. Ttxelliṣen yes ccix lǧameɛ, qui fout rien du tout. Kma d-ikker, qala Ɛumar, qala Ǧaɛfar, qala Ṣaleḥ, qala, qala, inek a weddi. Qala, qala, qala. Yerna yettuxellaṣ. Yetttuci, yerna isem-is ccix. Isem-is ccix. Am akken yesnulfa-d. Jamais walaɣ nekk rrif lǧameɛ nulfant-d tkeryas, neɣ nulfan-d les portables, neɣ ma kima da i tmurt-a portable, ttruḥ ɣer tḥanut, mačči ar lǧameɛ. Dagi tzemreḍ ad truḥeḍ dans une église, ad tafeḍ snulfan-d lḥaǧa, ad truḥeḍ ad t-id-taɣeḍ. Mačči kif kif. C'est pas du tout la même chose. Arraw n Ɛisa a ddin Muḥemmed. Lukan ad nili akka ciṭ, la Kabylie, wellah ar akkagi, lɛeqliya-nneɣ nekkni, lukan mačči d Muḥuc i ɣ-id-iterwin, wellah ar nekkni lɛeqliya-nneɣ ar akka. Cfiɣ, ciṭuḥ kan nettemqadar akk wway-gar-aneɣ, nettqadar tilawin, nettqadar, nettsetḥi-tent, ur nezmir ara nekkes sser fell-asent, ur nezmir ara ad tt-nlaɛi akk. Bac ad tlaɛiḍ tameṭṭut, tẓaḍ deg maṣi wul-ik ad yekkat deg, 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 dinna bac ad s-tiniḍ kan axir. Ass-nni ma tdisidiḍ ad truḥeḍ ad tt-id, tḥemmleḍ-tt neɣ acu teɛǧeb-ak, ass-nni ma tdisidiḍ ad s-tiniḍ la, ass-agi ar tt-laɛiɣ. Ad teswiḍ akka weḥd-s, teqqim ad tleḥḥuḍ, ad temmektiḍ gma-s yezla-k, baba-s yenɣa-k, ɛemmi-s yerra-k, ad k-ikkes ɛeryan, ẓriḍ, taddart ad heddren fell-ak, dɣa ul-ik ad yekkat, ad yekkat, ad yekkat, uqbel ad tawḍeḍ ar ɣur-k, ula s-tiniḍ axir, ad tɛeddiḍ kan direct, ur s-teqqareḍ axir, dɣa dayen ad s-tini, oh, lɛaziɣ, ma iḥemmel-iyi. Netta ad tettraǧu, mi ur tefhim ara le geste. Voilà. Eh oui. Aql-i sufella tqenṭert-nni n Ḥeddad. Ttxezzar Ḥeddad ur tesɛewjeḍ ara tiqenṭyar-agi tebniḍ dagi, dɣa ack-itent. Tagi yebna-tt s ddjaj. Atta d tiqenṭert yebna-tt s ddjaj. Lara Ḥeddad, ḥeqq Rebbi ar tẓewreḍ. Ḥeqq Rebbi, atan dihin, Ḥeddad ur tesɛewjeḍ ara, ipili-iten ur tesɛewjeḍ ara. S acu? Dagi tbennuḍ bien, ccmata. Wallah. Ahan tebniḍ même dagi tiqenṭyar-nni. A xuya Ḥeddad ar tẓewreḍ. Atan d aṛumi, yuɣ taberkant, ahan leḥḥun, ttqeṣṣiren, ɛedlen. Mačči yuɣ-itt, yettɛici yid-s, il vit avec elle. Mačči yuɣ-itt neɣ tuɣ-it. Il est libre, azekka s-tefka coup de pied, azekka s-yefka coup de pied. D acu tinna, tameṭṭut akked wergaz kif kif. Tameṭṭut akked wergaz kif kif. Nekkni d nessaweḍ lbuniya tessiɛeq, ad tafeḍ yerẓa-tt akk. Parce que tḍal-d di ṭṭaq, neɣ ad tafeḍ yerẓa-tt akk, parce que ur tettalaseḍ ara deg-sen, a ddin n Ṛebbi-inek. Ḥsub tarebbaḍ-tt-id neɣ acu. Ass-nni ma as-inin imawlan-is. Tella yiwet teqcict, ixḍeb-itt yiwen. Ixḍeb-itt, donc ça veut dire que il est autorisé ad tt-issufeɣ. Kmaṣi waḥed 2 ans akkenni, issufuɣ-itt a sidi, nettat tesɛa ayetma-s. Yiwet tikkelt, tekcem-d, yerẓa-tt akk. Ayetma-s acu mi xedmen akkagi, tugi ad d-tini. Parce que daɣen nettat, s tuffra tettruḥu ɣur-s, parce que ur testḥaz din i teffeɣ yid-s, neɣ acu. Ruḥ, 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 yiwwas, ɛni iḥerṣ-itt, yenna-yas ad teffɣeḍ deg yiḍ. Xeḍbeɣ-kem, xeḍbeɣ-kem, ur tt-yuɣ ara, mais ixḍeb-itt. Lɣaci akk taddart kamel ẓran belli ixḍeb-itt. Mbeɛd, sidi iḥerṣ-itt meskint, ad d-truḥeḍ, ad d-truḥeḍ. Tuɣal amek i texdem, deg yiḍ, akka, tefrunci tawwurt n wexxam, truḥ. Truḥ ar ɣur-s. Ɛni yella wacu yellan gar-asen diɣen? Netta argaz mi yerfed tameṭṭut, mi yerfed afus ɣef tmeṭṭut-is, une fois, c'est bon, hein? La xas ǧǧi-t. Am d-iniɣ la vérité, c'est une habitude. Ad s-tuɣal d winna i d aynat-is. Awet-itt, yeɛni, yerteɛ-itt, iwet-itt, yeɛni, iḍurr-itt. Tewweḍ s axxam, temmut. Après, acu yeḍran ay atmaten? Truḥ-d la police, ufan tameṭṭut tessefsed akk. Wwin ayetma-s ar lḥebs. As-qqaren a weddi, ur tt-newwit ara nekkni. Wwin imir diɣ le fiancé-nni-ines. Ṣafi ar tura, ahna di lḥebs, widak as-qqaren mačči nekkni tt-yewten, winna diɣ as-iqqar non, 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 ur tt-ẓriɣ ara akk, ur tt-walaɣ ara akk. Parce qu'il y a même pas de preuve belli teffeɣ, ulac les caméras am dagi, neɣ yella wi tt-id-iwalan, un témoin, neɣ ulac. Bahna di lḥebs. Ayetma-s i lḥebs, winna fiancé-nni-ines zeɛma i lḥebs. À quoi sert? Aha teddi-terwiḍ une famille ay aɣyul. D yelli-s n medden tinna, teddi-terwiḍ une famille, surtout ma llan wayetma-s xeddmen, atan lxedma truḥ-asen, ma yella weltma-s sɛan une réputation lɛali i taddart, ahan tḍeqqreḍ-asen-tt, keččini diɣ ay azgir, ay afuḥan, tekkateḍ taqcict, ma ur tettalaseḍ ara deg-s, mačči ma txeḍbeḍ-tt, ça veut dire tuɣeḍ-tt, tu l'as acheté, tu as payé, din Rebbi bac ad txellṣeḍ tameṭṭut. Ya acḥal ɣlayet bac ad txellṣeḍ tameṭṭut. Bac ad txellṣeḍ. Azger, tiɣratin, iqeffafen, lqecc. Ya bac ad txellṣeḍ tameṭṭut ay aɣyul. Din Rebbi-inek, inexḍaben, ccix lǧameɛ, pour payer une femme. War, war, bac ad, ayen txedmeḍ akk, i ddunit-ik akk, ad tṣerrfeḍ fell-as u yerna akken i wissen. Ur s-qqar ara inu. Parce que toujours, ma ur k-yessni ara baba-s l'acte de mariage-nni, a bla Rebbi ma tettalaseḍ deg-s. Ih. Ih, meɛna akka, tura, yewwi-t-id ameslay, bɣiɣ meḥsub ass-agi, alufan, ad nehḍer ciṭuḥ ɣef les femmes battues, lukan daɣen nekkni s Leqbayel, ad nerr ciṭuḥ aḍar, bezzaf. Bezzaf, nekk cfiɣ baba, ad t-yerḥem Rebbi, ma yeṭṭef yemma s uɛekkaz, yeṭrumatizé-yaɣ a win. Ih, bezzaf. Bezzaf a win. Bezzaf. Yiwwas ma terwel-as yemma, imagine-toi, terwel-as ar taddart-is, waḥed qrib 6 kilomètres. Day! Iḥres, iḥres, iḥres. Wellah, ar cfiɣ yiwwas ay atmaten, ad twalim kan la mentalité n lmuḥuc. Amek i sen-ixeddem ccix lǧameɛ. Ar cfiɣ yiwwas meskint, yeffeɣ ɛni deg yiḍ neɣ acu, nekkni nella mecṭuḥit. Yeffeɣ deg yiḍ, umbeɛd, asmi d-yuɣal, isṭebṭeb-d, telli-yas tawwurt. Ya ddin Rebbi Muḥemmed. Acuɣer ur d-tenniḍ ara anwa? Lukan i s-tenna anwa, a s-tini diɣ ṣṣut-im ur ilaq ara ad d-iffeɣ. Izmer ḥal d argaz n medden. Mu s-tenna ara anwa, telli-yas tawwurt diɣ iwet-itt. A s-teqqar ay argaz, ɛni la wa d-iruḥen, ḥaca kečč kan i ẓriɣ teffɣeḍ deg uxxam-agi ad d-tkecmeḍ. D aya, ulac wi d-ikeččmen. Ha, wwet, wwet, toute la nuit, wellah ar cfiɣ ay atmaten. Mais c'est pas possible, Muḥuc. Il nous a détruit, il a détruit toute la Kabylie, les valeurs ruḥent, la confiance gar urgaz d tmeṭṭut truḥ, ulac d acu ɣ-d-yeǧǧa, ay atmaten, ilaq ad tbeɛdem le plus vite possible. Il faut vous éloigner de Muḥuc, vous éloigner des idées arabo-sataniques. Il faut vous éloigner de tout ça. Tameṭṭut, ay ddin Ṛebbi, xezzer kan yiwet lḥaǧa. Yiwwas yiwen xali, mzeɛfeɣ akka deg tmeṭṭut-iw, yiwen xali yufa-yi-d akkenni, ça va pas, yenna-k, awa, acu akka yellan akka? Ana as bla Ṛebbi, waqila ad ttqaqreɣ, ad bruɣ akka, wihin. Yenna-d, acuɣer? Nniɣ-as, a weddi, terẓa aḍebsi. Nniɣ-as, terẓa aḍebsi. Yenna-k, terẓa aḍebsi. Yenna-k, tameṭṭut-agi d-tewwiḍ akka, tessirid-ak. Nniɣ-as, ih. Tessewway-d lqahwa. Ih. Tetteffɣem akkenni, tettḥewwisem, ih. Ma tcucfeḍ, tthegga-yak-d akk lqecc-ik, ih. Ṣṣbeḥ tessaki-yak-id, truḥeḍ ɣer lxedma, ih. Ih, ini-ak i yemma-k, tessewway-ak-d lqahwa, ma truḥeḍ ɣer lakul zik, ih. Tessirid-ak lqecc-ik, ih. Ma truḥeḍ ɣer lakul, tessaki-yak-id akka, ak-tini, ruḥ a mmi, ḥader iman-ik, ak-id-tebda ar ɣur-k, a sidi, mi ara d-taweḍ ad d-tkecmeḍ diɣen takit, ak-tini, ma teččiḍ, ma teččeḍ, ma ha ssewweɣ-d aya, ih, ih, yemma-k yella wass i teffer lḥaǧa ɣef baba-k, ad teffer fell-as bac ad s-t-id-tefk i warraw-is. D ṣṣeḥ. Tameṭṭut-ik diɣ ad teffer i warraw-is lḥaǧa akka yelhan, iniɣman neɣ ttmer neɣ acu, bac ad k-t-id-tefk i keččini, ad teḥrem arraw-is. Ih, d ṣṣeḥ. Ihi ay aɣyul, eg-as d yemma-k i yerẓan taḍebsit. Oui. Safi ay atmaten, tayemmat, tameṭṭut-agi ad d-tawiḍ akka s axxam-ik, ḥseb-itt amecki d yemma-k. Tella une seule différence. Yemma-k tewwi-k deg uɛebbuḍ-is, 9 wagguren, tameṭṭut tewwi arraw-ik deg uɛebbuḍ-is. Yemma-k tewwi-k kan keččini deg uɛebbuḍ-is, tesɛa-k-id. Mi tameṭṭut-ik akk arraw-nni-inek ad ten-tawi deg uɛebbuḍ-is. Safi quelque part, lukan ad txedmeḍ di lmizan, tameṭṭut-ik, ur ttaɣet ara awal lɛerbub neɣ ayennat. Ilaq toujours ad txemmimeḍ, déjà lukan mačči d tameṭṭut, ur tt-tlaleḍ ara. Ur tt-tlaleḍ ara. Amek akka, ad teffɣeḍ si les égouts, neɣ amek? Neɣ ilwa d ucayḥa ad k-id-awin, neɣ? C'est pas possible, ça. Efk cwiya leqder i tmeṭṭut, tixret i lehdur-nni, cciṭan, d cciṭan. A kečč i d cciṭan. A bla Rebbi, ma yella wergaz i yesɛan taḥraymit, i yettṛumpin tameṭṭut, am urgaz. D lekdeb, l'infidélité attan tennulfa-d deg urgaz. D lekdeb, tameṭṭut ili infidèle, ma telḥuḍ yid-s neɣ teffeɣ. C'est normal. Ma yella teǧǧiḍ testehzaḍ yes, bien sûr, tesserwaḍ-as aɛekkaz. C'est normal ad tnadi anda nniḍen. Ad truḥ ad tprotiji ula nettat d tarwiḥt. Ad tnadi une protection. Parce que tuɣeḍ, c'est pour la protéger, ur tt-tuɣeḍ ara bac ad tesṭebṭubeḍ deg-s. Lmal ay atmaten, lmal. Wellah ar lmal, aḥeqq Rebbi, ar sɛiɣ yiwen n lǧar yekkat lmal-is ar s-rewlen. Lmal rewlen-as. Ugin ad uɣalen. Yeɛreḍ, yeɛreḍ ad ten-yessekcem s axxam, ugin. Armi ten-yewwi yiwen i taddart, ijmeɛ-iten. Ijmeɛ-iten, nnan-as, ah, tura s leɛqel, a xuya, talkuri, tettruḥu tessufuɣ-iten dagi, c'est tout. Wellah ar axxam-is ar ugin, lmal ar yugi ad yekcem axxam-is. Anef tura tameṭṭut, tameṭṭut ay atmaten quand même, mačči d lemtel ad tt-id-metleɣ ɣer lmal, mi ilaq ad tenneḥcam ciṭuḥ. Ad tuɣalem d iɛeggunen. Bonjour. Ah, atan ay atmaten handicapé, xedmen-as ttawil s la moto-ines. Atan handicapé, d ddewla, handicapé ad ileḥḥu, ur yeḥwaǧ yiwen. Nekkni nekk sɛiɣ mmi-s n gma handicapé, ad ɣer taddart kamel, mu t-wwin ara ɣer lebḥer, mu t-zzuɣren ara, mu t-uqimen ara. Iḥun Rebbi llan kra les immigrés, ɣun-as-d ayen, amek i s-qqaren akkenni, aceryul-nni. Wamag, wamag kan d ddewla, ulac, rien du tout, contraire, wellah ar yettwaḍegger am winnat. Iḥun Rebbi ṣḥab lqahra akked ad teslimeɣ fell-asen, ɛzizit, ḥemmlen-t akk, ttawin-t ama lebḥer, ama ayen, wamag ulac. Ulac. Bon, tura aql-aɣ, awal yettawi-d waḍan, nleḥḥu, ur ẓriɣ d acu ad d-yeɣlin. Donc, tettwalim tura daɣen takit, ddewla ixeddmen i warraw-is. Mačči ddewla yekkaten ar lǧib, am Ḥend U Yeḥya neɣ am ddin Rebbi, bnat leqbayel-nni iṭeḥḥanen akk iɛeddan di lgouvernement, kan ḥracen, wamag ass-agi ad ten-nettawi ɣef tuyat-nneɣ. Ad nettawi ɣef tuyat-nneɣ, ass-agi on va les défendre. Ur nettɛeggiḍ ara Belgaïd dégage neɣ Ṭabugi dégage neɣ, ad nettɛeggiḍ Ḥmed U Yeḥya, ssuffɣet-t-id i lḥebs. Ad nettɛeggiḍ. Imi ad twalim, donc ilaq wagi diɣ ay atmaten, ilaq ad teẓrem belli kečč d aqbayli. Xdem i wayetma-k. Ay ur xeddem ara i lɛerbub, ad txedmeḍ, ur xeddem ara i lǧib-ik kan. Xdem a xuya, bon, xas tukreḍ, bnu i tmurt-ik. Amek argaz Ḥmed U Yeḥya n At Yanni, Ibudraren, ara ibennu i Busɛada neɣ anda ẓriɣ nekkini, ayɣer? Ah, yewwi les bus ar Lmerruk neɣ anda ẓriɣ nekk. Ah, ayen? A xuya, bnu i tmurt-ik. Wellah, a lukan i tmurt-nneɣ i ɣ-yebna lḥaǧa. Ḥmed U Yeḥya amrebreb. Ixdem-aɣ ifri, ixdem-aɣ ayen di tmurt, atan ččan, il y a des familles i yeččan. Wellah, yezmer lḥal, xas diri-t, xas a xuya, d AKDS, yezmer ad t-nḥemmel, axaṭer yebna-yaɣ meqqar lḥaǧa. Anda ara ddarin warraw-nneɣ ass-agi? Yebna-yaɣ a sidi, xas d les bâtiments, yessekru ixxamen. Ass-nni, wa Ḥmed U Yeḥya yebna-yaɣ deg Uẓeffun 200 studios, awa, bien. Mi iḥerq ddin Rebbi-nsen. Wigi, ẓriḍ, wigi mačči d lɛibad, wigi mačči d Leqbayel, wigi. Tu vois, la, akken akk ara nili, akk les responsables kabyles. Il va investir dans son village, meqqar. Ad sfaydin ṣḥab taddart-is, neɣ ad sfaydin ṣḥab la daïra-ines, neɣ ad sfaydin. Déjà, même azekka, ad timɣureḍ, ay aɣyul. Ad d-tɛeddiḍ tura kečč n Friḥa, tebniḍ i Friḥa. Tebniḍ bien. Tessekreḍ igarajen, tessekreḍ akka Ben Ɛmara, par exemple, eh ben, c'est un commerçant, yebna deg Iɛeẓẓugen bien, tout ça, yebna les bâtiments, ḥemmlen-t akk lɣaci. Xas akken yebna pour, yewwi iṣurdiyen, yeznuz ixxamen, tout ça, mais il a investi pour Iɛeẓẓugen, il a investi Ccerfa, c'est un plaisir. Par rapport à Ḥmed U Yeḥya, ulac d acu d-ibanen, yewwi-ten ɣer ujardin, yefra-ten dinna, neɣ anda ẓriɣ nekkini am Sellal, neɣ c'est pas possible ça, neɣ am Xalida Mesɛudi, truḥ tinvesti iṣurdiyen bac ad taker, truḥ texdem culture arabo-islamique bac ad teṭṭeyyeḥ s teqbaylit ɣef 4 dur, ad taker 4 dur i lǧib-is. Ddin Rebbi, lukan meqqar ad ten-id-tuker tewwiḍ-ten dans la Kabylie, maɛlic. D acu txaɛan txedmeḍ surfacturation, ahan tura ad d-tegriḍ i lḥebs, yerna nekkni ad nefreḥ. Donc, atan tura, par exemple, ad nkemmel kan, hata. Rrif d asif, d asif. Am nekkni nesɛa asif, nesɛa i Ṣṣumam, nesɛa i Tubiret, nesɛa deg win Ɛemrawa, nesɛa Wad Sibaw, nesɛa akk asif, Ṭamda, nesɛa akk asif. Lukan i t-xdimen akk akkagi, lukan i t-xdimen akk akkagi, atan xedmen-as ttawil. Wigi ḥemmlen arraw-nsen. Xedmen-as ttawil, ad d-tɛeddiḍ à pied, ad d-tɛeddiḍ s vélo, rrif rrif n wasif, bien, tranquille, ad tḥewwseḍ, ad tekkseḍ ɣef lxaṭer-ik, yiwen ur k-d-iqqar zzant, yiwen ur k-d-iqqar rɣant, txaqeḍ, tebɣiḍ ad tazzleḍ, ad truḥeḍ ad tazzleḍ, mačči 60 ans ad teqqimeḍ ar teɣmert n lǧameɛ, 60 ans, aql-i 60 ans, vélo, tikli, à pied, ma tsemdbeḍ ɣer dagi, ufiɣ iman-iw. Ufiɣ vraiment belli meḥsub ulac tinna ad temmteḍ azekka neɣ ɣiwel, ruḥ ɣer lǧameɛ ad txedmeḍ, gma ad d-ikker, 14 ans ad ikcem lǧameɛ ad ixeddem i laxert-is. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. Xdem i ddunit-ik qbel iḥareq ddin n Ṛebbi-inek. D lekdeb, anwa Ṛebbi akka k-yinin xdem, xdem i laxert-ik akka. Ulac-it akk Ṛebbi ad k-d-yinin lehdur-agi. C'est pas vrai ça. Acu-tt la mentalité, acu-tt lɛeqliya-agi? Après, mi s-tenniḍ i yiwen akka, aha kan ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ, aha kan ad txellṣeḍ. Ẓriɣ, mi sɛeddaɣ ddunit-iw, après ma hwa-yas, mačči d axelleṣ ara xellṣeɣ, mi sɛeddaɣ ddunit-iw akken i yi-yeɛǧeb. Après ma hwa-yas, mačči d axelleṣ ara xellṣeɣ, ma hwa-yas, Ṛebbi yeḍreg, yibec. Je m'en fiche, l'essentiel, ẓriɣ belli l'analyse-nni i tewwim akkagi ur tṣeḥḥa ara. L'analyse yefka-k-id Ṛebbi ar ddunit, lukan yeẓra, par exemple, Ṛebbi-agi s wass tettamnem kunwi dɣa, lukan dɣa vraiment yettxemmim, ur k-id-yettak ara ar ddunit direct, ad k-yeǧǧ i laxert. Acu ara txedmeḍ i ddunit akka? Ur k-id-yettak ara, mais yefka-k-id, puisque yefka-k-id, tettɛiceḍ. Mais mačči ad tɛiceḍ, ad tettxemmimeḍ i lmut, ad tettxemmimeḍ ara i lmut. K-iqqar ruḥ ad tɛiceḍ. Ruḥ, va vivre. Ruḥ ad tesnulfuḍ, ruḥ ad, xemsa iberdan deg wass, a Ṛebbi, a Ṛebbi, leɛna-k sekcem-iyi ar lǧennet, a Ṛebbi, leɛna-k sekcem-iyi ar ǧahennama. Mi teffɣeḍ kan, ad truḥeḍ ad tettdragiḍ tilawin, après ad tuɣaleḍ ar lǧameɛ, ad teqqareḍ, a Ṛebbi, sekcem-iyi, ad k-isekcem ar yiɣẓer. Pourquoi ? Parce que, ccɣel, tu profites, parce que ẓriɣ azekka-nni ad temmteḍ, pour toi, azekka-nni ad temmteḍ. Atna, yefka-ten-id Ṛebbi ar ddunit, ad ttɛicin. Aḥna d ay acek-iten. Acu ten-yuɣen? Ad ttɛummun? Ha. Iya, ax. Iya. Ha, netta d teḥbibt-is, ad ttḥewwisen, a sidi, et après. Ha, netta d temdakelt-is, bien, tranquille. Xedmen akk ttawil, ad tettmagareḍ lɣaci, leḥḥun, bien, ttḥewwisen. Ila wanda ad telḥuḍ, loin du bruit, ur telḥuḍ deg ubrid, lukan ula d ibeccan ad d-inin Ṛebbi, ferḥ, ulac anda ad tbecceḍ. Ad tawiḍ tameṭṭut-ik neɣ ad tawiḍ yemma-k, ulac ma, ur ẓriɣ akken tzemreḍ, llan wid yettaṭṭafen akka taferṣadit, ad truḥ yelli-s neɣ acu, ad teṭṭef taferṣadit bac ad tebcec tmeṭṭut deffir tkeṛṛust neɣ deffir, tiḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Dagi atan les toilettes, atan les toilettes publiques, ruḥ ad tbecceḍ ɣef yiman-ik, gratuit. Ulac! Teɛyiḍ, wala atan ma ɛyiɣ, lḥiɣ ɛyiɣ, atan le banc dihin, anda akka yella uqjun-inna. Tesɛiḍ aqjun, ad t-id-tawiḍ, ad tḥewṣeḍ yid-s. Tesɛiḍ avilu, ad truḥeḍ yid-s. Tesɛiḍ arraw-ik en famille, ad truḥem rrif rrif n wasif. Acu, ma txedmeḍ, par exemple, ad teṭṭfeḍ di Ṭamda, alamma d ayen, d Bubhir. Txedmeḍ akk akkagi, ad k-d-iniɣ, tesɛiḍ aman déjà i tfellaḥt, puisque Cɛufa attan tesɛa les terres, Imzizwa sɛan les terres, xeddmen akk tafellaḥt dinna, deg-s i sfaydin ifellaḥen ɣef yiman-nsen, deg-s ad tesfaydiḍ keččini diɣ, mi d-teffɣeḍ i lxedma, ur ad teqqimeḍ i lqahwa, dimin ad teṭṭfeḍ tiɣmert n lǧameɛ, ad k-yerẓ aqerruy-ik ccix n lǧameɛ, qal Abu Yeɛqub, qal ddin n Ṛebbi n baba-k, wa qal argaz ixdem axeṣṣar, 19 tilawin, neɣ acḥal yuɣ, kan ay terẓeḍ aqerruy-iw nekkini, netta yuɣ 19 tilawin, akka ǧǧiɣ ad xedmeɣ ad aɣeɣ 19 tilawin, a ddin n Ṛebbi, ma d tini d tamɛict. Ma d tini d ddunit, dɣa d tilawin i d ddunit, ad nruḥ ad naɣ akk 17, acḥal yuɣ netta tura. Non, c'est malheureux ça. U mazal Leqbayel ugin ad akin, ugin ad nneḥcamen akka ciṭuḥ, ad xemmen, ẓriɣ ara nekkini, je sais que vous êtes un peuple opprimé, je sais que vous êtes privé des médias, je sais que ulac wa wen-d-iheḍren, je sais que ulac wi tettamnem, parce que d'État txedem-awen akka exprès, a wen-d-ihḍer Ḥmed Aberkan ur tettamnem ara, a wen-d-ihḍer Saɛdi ur tettamnem ara, a wen-d-ihḍer Wayt Mangellat ur tettamnem ara, a wen-d-ihḍer Ferḥat ur tettamnem ara, Maɛtub ihḍer-awen-id truḥem txedmem-as l'embuscade tenɣam-t, ur ẓriɣ ara amek i ilaq a wen-ixdem lɛebd. Ilaq d ccix lǧameɛ akka i iṣeḥḥan, D win yettaǧǧan tacamart kan i iṣeḥḥan, d win awen-ixeddmen rruqya i tlawin-nwen kan i iṣeḥḥan, d win akken i ken-yettkellixen i iṣeḥḥan. Llan wiyaḍ ad yehlek, axir ad iruḥ ɣer ccix lǧameɛ, aucun niveau. Wala ad iruḥ ɣer ṭṭbib yesɛan, i yeɣran 17 n sna, asmi 7 snin di l'université. Axir ad iruḥ ar uderwic, n'importe qui, aucun niveau d'instruction, aucun truc, wa ad iruḥ ar upsychologue, neɣ ad iruḥ ar upsychiatre. A gma teddiranjiḍ, ruḥ ar upsychiatre, ruḥ ar upsychologue, d netta kan i izemren ad k-iɛawen. Mačči d ccix lǧameɛ, tagi ccix lǧameɛ d lxerṭi, d lekdeb, c'est pas possible, d lekdeb, ça va, d lekdeb. Ad k-yerna ad k-yesderwec. Ma teddiranjiḍ à 2 degrés, ad k-yernu ad k-yessali ar 40 degrés. Awi-d ayaziḍ aberkan, awi-d aqelwac aberkan. Ruḥ a wagi, aruẓ kan baba-k, sers-it dinna. Ruḥ, n'importe quoi, n'importe quoi. Ruḥ aɣ-d akaḍen, ɣelq-it. Ruḥ, ad yessusef iberdan ar waman, ruḥ cucef yis-sen. Ḥareq ddin n Ṛebbi, nekk yessusfan-ik ad cucfeɣ yis-sen nekkini. Ah, ddin imawlan-ik. La dentifrice ur tesɛiḍ ara, ur tessineḍ ara d acu-t. Jamais tessardeḍ uglan-ik, ay tcucfeḍ nekkini, ar inat ar daxel n waman, ruḥ ad cucfeɣ yis-sen. Ḥna ddin n Ṛebbi-nwen akk, ma kenwi d lǧifat tifuḥanin. Ruḥ ad takim, ruḥ. Ruḥ ad d-taɣeḍ déodorant, ruḥ ad d-taɣeḍ dentifrice, ruḥ ad d-taɣeḍ ddwa i la pharmacie, ruḥ ad d-taɣeḍ tiḥcicin, qwant teḥcicin, ruḥ ar imɣaren, nuni yessen amek ara swanyin sciatique, nuni yessen amek ara swanyin l'angoisse, nuni yeẓran akk. Tbeɛ lejdud-ik ad trebḥeḍ. Donc, ay atmaten, aql-aɣ neqṣer-d akka ciṭuḥ, smeḥt-aɣ kan des fois, c'est normal, ḥaca, ula d aɣyul yezɛef, twalam aɣyul tikwal yeṭṭukkuk. Lmal diɣ tikwal yesɛedday-d ṭṭikkuk, yetteqs-iten ṭṭukkuken. Akken i qqaren, ula nekkni kif kif, ula nekkni s yiɛerda neṭṭukkek. Ih. Xaṭer ma tettwaliḍ, c'est pas une comparaison que je fais, c'est comparaison d'homme. Pourtant, atra di Ṛumyen, wi d-issufɣen si d nekkni, puisque nessufeɣ-iten-id sihin, ça fait nekkni zeɛma, on est une race supérieure fell-asen. Finalement, ufiɣ belli nessufeɣ-d une race supérieure, une race inférieure, nessufeɣ-d une race supérieure. Ah, nekk mennaɣ, mennaɣ, mennaɣ deg Rebbi, Leqbayel ad uqmen ciṭuḥ, ad réagin, c'est le moment, a win. Des siècles et des siècles n yiḍes, des siècles n yisidi, des siècles, tamurt-iw, tamurt-nneɣ ɛzizet, l'Afrique du Nord tesɛa kullec. Anwa tt-yeččan mačči d kunwi a Leqbayel? Anwa tt-yeččan akka? Ččan-tt Leɛrbub, ččan-tt Iṛumyen, ččan-tt, amek i sen-qqaren akk tura, Iṭalyaniyen, les Germains, les trucs, ulac win iɛedda ara s-yenna, ur yečči ara, ur yewwi ara. Nekkni ulac aɣ-d-iṣaḥen ar tura. Ar tura mazal Aqbayli mi ara yemmet ad d-yeǧǧ lkumca n ṛṛmel snat tcekkarin n ssiman. Mais c'est pas vrai ça. Amek Aṛumi yebna yessuli icaṭuyen i tmurt-nni ar dagi, yewwi-d yebna yessuli icaṭuyen, keččini, snat texxamin, ad temmteḍ mazal ad teǧǧeḍ tacekkart n ssiman akked tkumca n ṛṛmel, ad ikemmel mmi-k diɣen. Ah non, non, yerna d tamurt-ik. Yerna d tamurt-ik i ibennun akk timura nniḍen. D tamurt-iw i yebnan l'Espagne, d tamurt-iw i yebnan Fransa, d tamurt-iw i yebnan Ṭṭelyan, d tamurt-iw i yebnan même l'URSS, wwin iṣurdi-s, mi ɣ-d-zenzen leslaḥ, attan Wehran teččur. Ad truḥem ar inat Mersi Lekbir, d lɣirat, inat les chars russes, les Kalash, les Simonov, les 91-44, ulac ayen ur nelli ara din, Rrus akk i t-id-nuɣ. Uɣen-t-id, donc, Rrus yečča diɣ yewwi iṣurdiyen. Lpitrul atan, inat tout ce qui est derrick, forage, tout ça, amek i s-qqaren akken, les recherches akk, tout ce qui est recherche-nni akk, dinat les Américains ara setten. Rnan-d les Chinois, xedmen lgudru ɣef winna, ɣef uɣebbar, xedmen n'importe quoi diɣ, ahan ččan. Wanta, anwa ur nečči ara i tmurt-nni a ddin Muḥemmed? Ay nekkni? Amek akka? Les Chinois bnan akk i tmurt, Imaṣriyen a ddin Ṛebbi. Imaṣriyen d imeksawen, tewwin-ten-id, ad truḥeḍ tura ar Lqahira neɣ Alexandra, akken i s-qqaren, ad truḥeḍ ar dinna, neɣ ad tɛeddiḍ di Maṣer, anda twalaḍ une villa premier étage, c'était un enseignant en Algérie. Amek netta iruḥ-d ar dagi, yebna, yessuli, nekkini, a ddin Ṛebbi Muḥemmed, xedmeɣ yid-s, gummaɣ ad kfuɣ lebni. Qrib ad mmteɣ, mazal ad ǧǧeɣ tacekkart n ssiman, ttvoyagent n ṛṛmel. Ur yernu kfiɣ ara. Snat tlata texxamin. Mi truḥeḍ ar Maṣer, ad tafeḍ yesɛa ixdem dagi 2 ans, 3 ans, ad truḥeḍ ar Maṣer, ad tafeḍ yebna château. S wacu? S idrimen algériens. S idrimen-nneɣ nekkni. Ilaq ad nakit ciṭuḥ, ay atmaten. Ilaq a gma, ad nruḥ d asfel, ad nruḥ d asfel. Ilaq, s'il faut une guerre, une guerre, amek Iṛumyen d-iruḥen s les chars ur ten-nugad ara, wigi d-iruḥen s ibeccan n welɣem, tugadem-ten. D acu ara k-ixdem akka, bla Ṛebbi Muḥemmed, ar tɛeggeḍ fell-as, ad yečč tamekḥelt, ad yerwel. Aha, nettwali-ten dagi. Xedmeɣ dernièrement les événementiels, ruḥen-d i rebɛa yid-sen s tkeṛṛust, ɛemmu, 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 ɛemmu. Refdeɣ tilifu i d-refdeɣ. C'est-à-dire bɣan ad ten-ǧǧeɣ ad ɛeddin. Tilifu i d-refdeɣ, rewlen. Win as-iqqar ma ɛeddi ccekwaɣeḍ, ad yessiwel i la police, mi rewlen am iqjan. Ami nekkni ttkellixen-aɣ. Ɛemmu, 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 ɛemmu. A lḥaǧ, ama d iẓẓan i d lḥaǧ nekk, ḥareq ddin Ṛebbi nekk. Mačči d lḥaǧ i ɛeddin imawlan. Mačči d ɛemmi-k nekkini, mačči d xali-k nekkini. Ya Ɛerbub afuḥan. Nekkni nuɣal-asen d tiqenṭert. D tiqenṭert i sen-nuɣal i Lɛerbub ar tmurt-nneɣ. Win yessen apulis d aɛrab, ad s-yesprezenti taqcict. Win yessen aǧadarmi, ad iruḥ ad s-yawi tameṭṭut-is. Win yessen, iḥreq ddin Ṛebbi-nwen, ay yir la race. Ad tettxelliṣem leqhawi, ad ikcem ar lqahwa, ixdem lekwaɣeḍ, aknu iraglu. Ur s-ttxelliṣeɣ ara, iḥreq ddin Ṛebbi, yerna aql-aɣ da, akk iɛeẓẓugen kamel, aql-aɣ deffir-k. Ad d-ikcem ad isew lqahwa, xelleṣ-itt-in a ddin n baba-k. Apulis neɣ mačči d apulis? Ma d aqbayli, maɛlic, mi ma d aɛerbi, bla Ṛebbi n yemma-k ar tettxelliṣeḍ. Tu payes. Lkumiṣar, wellah ar Si Saɛdi, ad t-yerḥem Ṛebbi. Si Saɛdi Ṣadmi deg Iɛeẓẓugen. Nekcem, nekkini Xaled Gusam, Ferḥat d'ailleurs, Ferḥat yezga dinna, yelɛeb diminu akked Crifi Ḥasan, akked Muḥend Rami, akked la clique akkenni, leɛben diminu, deg yiwet teɣmert. Nekkni nḥemmel-itt lqahwa-nni, parce que Si Saɛdi d yiwen qui est très cultivé. En plus, il est très gentil, il est serviable, yesɛa lqahwa deg Iɛeẓẓugen. Ad sellmeɣ akk ɣef ṣṣḥab Iɛeẓẓugen, ma smeḥsisen-d. Ad nekcem nekk d Xaled Gusam-agi, ikcem-d lkumiṣar. I lweqt-nni c'était un Tirac. Baba-s n Ḥasan Tirac, ula d Ḥasan Tirac-agi d ameddakel-nneɣ, d mmi-s n lkumiṣar, yerna d aqbayli, d leqbayel. Ikcem-d At Ḥasan Tirac-agi, Si Saɛdi, ur t-yeffiɣ ara leɛqel. Ini-as, efk-iyi-d lqahwa, ini-as, zwaren-k-id les jeunes-agi. Ay, voilà irgazen. Ini-as, zwaren-k-id les jeunes-agi. U yerna d lkumiṣar, Si Saɛdi, ad t-yerḥem Ṛebbi. Après, amek yexdem? Yesserbay-aɣ-d nekkni leqhawi, nekk d Xaled, yesserbay-aɣ-d leqhawi, lkisan, Allah, Allah, lkumiṣar yefka-yas-d lkas, iweqqem akken iceqqaq. Dɣa yenna-yas-d, yenna-yas, acu-t akk ufenǧal-agi? Yenna-yas, aha, iceqqaq. Yenna-yas, d aya i yellan a monsieur le commissaire. Yenna-yas, d aya i nesɛa? Yenna-yas, ulac. Ḥaǧa, yenna-yas, d aya i sɛiɣ ifenǧalen. Ulac anda ad d-aɣeɣ, ulac. I lweqt-nni diɣ akka, qlil, teẓram ifenǧalen n lqahwa amek igan. Swa kini lqahwa deg ufenǧal neɣ lqahwa i lkas. Netta yenna-yas deg ufenǧal, dɣa yefka-yas-d winna iceqqen akkenni. Wala irgazen. Wagi amkan-is i lǧennet, iɣsan-is di ṛṛeḥma. Il n'a pas, ulac. Kumiṣar neɣ mačči d kumiṣar? Xuya, sɛiɣ lekwaɣeḍ, sɛiɣ la licence de café, dir ma fik. L'hygiène, a xuya, ad xedmeɣ l'hygiène-inu, lqahwa teswa 20 duru, ad k-tt-zzenzeɣ 20 duru, mačči 40 duru, pour ne pas avoir de problème. Neɣ iǧadarmiyen, ad sen-ssawaleɣ, yaw ad tessum crème croissant. Uli ak-t-id-xellṣeɣ mbeɛd i keččini, Ḥmed Aberkan, uli ad s-xedmeɣ crème croissant am wiyaḍ, s 10 dinars, Ad k-xedmeɣ 25 dinars bac ad récupéreɣ ayen akken ččan iǧadarmiyen akked ipulisen. Ah, ḥna ɛeddin Rebbi-nwen. Ma d tid i d-fehmeɣ. Yernu ulac anda ad tcetkiḍ. Mi truḥeḍ ar iǧadarmiyen ad tcetkiḍ, ad k-inin, ah, wa, hadak, maɛlic. Parce que yesɛellif-iten. Anwa d-ittawin, amek i s-tenna tqabact, ɛni? Ttjara i tqabact. Ini-as tḍurr-iyi, tenna-as deg-m i d-yekka ufus. Tura teḍra-yi-d neɣ nekkni, am win iḍeqqren-ak adɣaɣ sufella n wakal. Ay iɛeggeḍ udɣaɣ-nni, as-iqqar, ah, ya yemma rẓeɣ. Inṭeq-d wakal-nni, yenna-as, a yemma-k terẓeḍ. Yenna-as, ɣef wacu d-teɣliḍ a ddin n Rebbi? Ɣef fell-i d-teɣliḍ. Ula rnuɣ nekkini. Voilà, donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi d-ittabaɛen. Aql-aɣ quand même à 176 personnes. Aql-i dans un musée. C'est un musée, en même temps, c'est un grand jardin, tout ça. Akka nḥewwes-d, nqeṣṣer-d cwiya, nekkes-d ɣef wulawen-nneɣ. Kunwi diɣen takit, a wid ifehmen, a wid yeɣran, a wid yessnen, a les psychologues, a ddin n Rebbi, jamais walaɣ psychologue ixdem-aɣ-d un live. A ddin n Rebbi-nwen, c'est le moment de profiter, ad tekksem lecyax lǧameɛ. Kunwi a les psychologues, acḥal les psychologues i yellan? Tiḥdayin, acḥal ssneɣ nekkini psychologue. Tamḍa tessufuɣ-d, Ḥesnawa tessufuɣ-d. A ddin n Rebbi-nwen, anda tellam arkulli? A ddin n Rebbi-nkent, anda tellamt arkulli? Vous êtes tous des psychologues, il faut essayer de convaincre les Kabyles. Kafḥen ɣef winna, il faut les convaincre, a ddin n Rebbi. Ccix lǧameɛ yettɛeggiḍ syin, kemm ɛeggeḍ deg portable. Ih. Meḥsub ur d-nettqeɛɛid ara, neɣ ad d-nqeɛɛed akk ddin n Rebbi-nsen. Avec le temps. Ɛni drus i d-ittergamen nekkini? Teẓra aṭas i d-iṭṭiḥen, aṭas i d-ittergamen, mais non, ur ɛegguɣ ara. Jamais ad ɛyuɣ. Lukan ur walaɣ ara ar berra acu iḍerrun. Lukan ur walaɣ ara ar berra amek ttɛicin wiyaḍ. Ad asen ad amneɣ ccix lǧameɛ. Umi ulac xaṭi, parce que le problème de la Kabylie, c'est les imams, les mosquées, le Qur'an-agi. D wagi i d problème. A xuya, ɛeddin n baba-s, win ad iruḥen ad yekkes lǧib-iw, win ay aɛerri nekkini. D aɛerri i s-qqaren winna. Ay tekkseḍ tameslayt-iw, ay tekkseḍ yemma, ay tekkseḍ, anda tessen yemma taɛrabt, a ddin n Rebbi-nwen? Ma Rebbi-agi dɣa, meḥsub d Rebbi yeṭṭalab. Ur yeṭṭalab ara, neɣ ala? Yak kullec ḥettmen-t-id fell-aneɣ. Je suis pas obligé ad d-iniɣ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, je suis pas obligé ad d-iniɣ inna ilayhi raǧiɛun, je suis pas obligé, non, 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 je suis un Kabyle, sɛiɣ tameslayt-iw, sɛiɣ tameslayt imawlan-iw. Je suis pas obligé de prendre une carte d'identité en arabe i lǧib-iw. Je suis pas obligé, mon vieux. En plus, je suis en Afrique du Nord. Je suis pas dans le pays arabe. Lukan l'Arabie Saoudite, l'Arabie Saoudite i d-luleɣ neɣ acu, maɛlic, je m'en fiche. Luleɣ dinna, ufiɣ-d xeddmen akka, xedmeɣ akka. Aql-i tmurt n Fransa, xedmen-iyi-d la carte d'identité en français. C'est normal. D tamurt-nsen. Amek i tmurt-iw nekkini i d-xedmeɣ la carte d'identité s taɛrabt? Aya, a ddin n Rebbi-nwen, ma d tin i lfehma. Ana Bumarṭu, ma bɣa ad d-truḥeḍ, anwa iɛeryan, ma bɣa ad d-truḥeḍ ad txedmeḍ, neɣ tinna amek i s-qqaren akkenni, Naɛima Ṣaliḥi, ma bɣa ad d-truḥ diɣ. Ta Bumarṭu dagi, mi dagi ad k-yečč uqjun. Bon, ad nkemmel ciṭuḥ, ad nḥewwes ciṭuḥ. Ay, ay. Ata ulac apulis, ulac tapulist. Apulis-nsen wigi d ata. Feu rouge. Ata. Apulis-nsen ata. Feu vert ad ruḥen. Ad dimarin akk. Ulac ayen. Attan la navette nniḍen. Tinna baṭel. Ad terkbeḍ baṭel. D'ailleurs d iɛerbuben akk i yetteddun. Ttprofitin. Xas akken i meḥsub sɛan asurdi, mais ttprofitin. Jamais ad yeddu i lbus. Ad tafeḍ daɣ lḥaca lmutaḥeǧǧibat. Après, mi s-tenniḍ akini, Fransa tečča dihin. Ur tečča ara dihin. Dɣa l'idée-agi, aytmaten, xas kkes-tt, Fransa tenɣa en Algérie. Ur tenɣa ara. Ay yenɣan d kunwi. Axir win akken ay k-yenɣan baba-k, wala win ay k-yenɣan la carte d'identité-inek. Xaṭer winna yenɣa-k à vie. Winna yenɣa-k am kečč, yenɣa arraw-ik. Lgirra yenɣa baba-k, iruḥ-d, yekfa lgirra. I netta yeqqim-d. U yerna même baba-k-nni, s la complicité n Waɛrab i yemmut. Aɛrab après, yenɣa-k kečč. Ad k-ixdem taɛrabt ar lǧib-ik, arraw-ik diɣ ad sen-ixdem taɛrabt, arraw n warraw-ik s taɛrabt, a gma, axir win i yenɣan baba, wala win i yenɣan toute ma vie. Yenɣa akk aẓar-iw. Acḥal nesɛa les colonels? 12 les colonels ssufɣen Fransa. 12 les colonels ssufɣen Fransa. Wigi akken llan d les généraux, ḥaca win at umacit. Rran-d Fransa, rran-d l'Arabie Saoudite, rran-d, d les généraux wagi. Mačči les généraux wagi. Wagi d rrxas wagi. Ad ttnitwayen akk ijerdanen, imacinen. Dinna, wellah ar ttwaliɣ timacinin dagi, ad twehhimeɣ d acu-tent. C'est vraiment un plaisir. Xemmen akk ttawil i lɣaci, xemmen akk ayen. Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, ur teḥwaǧeḍ ameddakel-ik, ur teḥwaǧeḍ Mḥend, ur teḥwaǧeḍ Muḥend, ur teḥwaǧeḍ Caɛban, ur teḥwaǧeḍ, ad d-truḥeḍ, ad tḥewṣeḍ, tranquille, a sidi, ad tekkseḍ lxiq. Wellah ma teḥwaǧeḍ yiwen. Ma tehlikeḍ, siweḍ i ṣṣam ad d-ruḥen ad k-awin, ur ssawal i lǧar-ik, ur ssawal i Ɛebderreḥman, ma temmuteḍ, nuhna ad k-irefden, ad k-awin. Bla ma tberrḥeḍ dinna i lɣaci, leɛnaya, nruḥ dahan yemmut. Anwa? Ḥmed Aberkan yemmut. I Ṛebbi ur ikker, ncallah. Awa, nekk d axeddam, la ma zemreɣ. Ahan yemmut Butefliqa. Awi, a lḥawa, yallah. Atan lbis ixlaṣ, ah. Ad nruḥ ar temḍelt n Butefliqa. Ɛeddi nhar Ṛebbi-nwen. Ma kenwi d lɛibad. Ah, a win ay yesɛan, ay yezmer i yiman-is. Ad win ur nesɛi ara i ken-yeḥwaǧen. Win ay yesɛan acu ixeddem yes-k? Yesɛa. I temḍelt déjà ur k-id-ttxezziren ara warraw-is. Parce que sɛan. Wellah ar ttruḥun ar temḍelt les bourgeois. Ad s-tiniḍ i mmi-s atan iruḥ-d Ḥmed Aberkan, ma yeẓra. Parce que yesɛa ara. Mais ad s-tiniḍ ahan iruḥ-d lwali, ah, kini ẓriɣ-t, ah, iruḥ-d. Awi, ah. Ḥmed Aberkan ur twalaḍ ara, iḥreq ddin Ṛebbi-inek. C'est malheureux. Cuf lɛeqliya, cuf la mentalité-agi n Muḥuc. Ur tettfasi ara, neɣ amek? Ad tt-nekkes, bla Ṛebbi-nwen ad tt-nekkes. Ara k-nekkes Ḥmed Uḥya, ara nekkes la mentalité-agi, ara k-nekkes inna-hen-agi, les KDS-agi, ṭṭḥan-agi, ara nekkes la mentalité-agi. Mazal Karim Ṭabu-agi ad d-iqeɛɛed iman-is, anaɣ bla Ṛebbi-ines, ar d ad d-igri i lḥebs. Ad d-iqeɛɛed iman-is, ad d-iruḥ, ad d-ihḍer, ad ixdem i Leqbayel. Ur ixeddem ara pour l'Algérie, kini n yeẓẓan, ahan d'ailleurs, il est écarté à 100%. Ila ur seg-slam udren-t-id, ila ur seg-slam nudan-d fell-as. Ahan Timgad-nni. Ɛemran, Ɛli Ɛemran, ah, c'est un grand monsieur quand même. Lɛebd ixedmen f la Kabylie, ixedmen. Dégage, dégage. Ah, Allah, ar d tamɣart, waḥed 65 ans, c'est vieux. Kul imsakit timɣarin dinna, nɣan-tent, ḥaca taqabact-nni s wass tessusi lbaṭaṭa umi tzemmer. Deg tqucciḍin, deg yesɣaren. Ah, dinna telha. Neɣ timuqilin n leḥcic. Neɣ yettbeɛ ɣer Muquran. Awi, awi, d axeṣṣar a setti, sbeɛ-d ɣer Muquran. Awi, yelha seksu-nni. Iha teffeɣ axmacṭaḥ n sport a wladi. Amek? Tedrewceḍ neɣ? Awi, awi, tderwec, ah. Sport tderwec. Ih, akka, ay atmaten, ad ken-ǧǧeɣ. Ahan, j'espère que nesɛedda-d quand même un très bon moment ensemble. Ad kecmeɣ ɣer yiwen magasin dagi ad qḍuɣ ciṭuḥ, ulamma sɛiɣ 2 jours de repos. Mais quand même, ad kecmeɣ ɣer Super U-agi. Dagi kul tiɣmert avec une grande surface. Kulci yella. Aɣrum H24, ayefki H24, lxeḍra H24, ṭumaṭic, ma wak cerise, ma wak d tawraɣt, ma wak d taberkant, ma wak sanat, kulci yella, akk lxir Rebbi yella. Wagi qqaren-as d arraw n Lɛisa. Ur ẓriɣ ara anta tura mi tsemam lǧennet kunwi. Ma ddmet-m ar dagi, ruḥet kan, fiḥel ma temmutem, ruḥet-d ar dagi u xlaṣ. Ad tafem lǧennet. Ayɣer akka tettarǧuḍ arma temmuteḍ? Amek ad tettarǧuḍ arma temmuteḍ? Tu perds ton temps. Ruḥ-d kan, zger-d, ad tafeḍ lǧennet dagi. Ata tilawin, vierge, 72, timelḥanin. C'est pas la peine ma terẓeḍ aqerruy-ik. Asif n ccrab yella, asif uyefki yella, asif n wudi d tamemt yella, yella kullec, llan akk isifen dagi. Fiḥel akk ma temmuteḍ après ad tafeḍ dinna. Ayɣer ara temmteḍ ad tafeḍ asif n ccrab? Ata dagi yella. Bla Rebbi ar sureg ɣef yiman-ik. Tamurt anda ara txedmeḍ ccher ad d-taɣeḍ takeṛṛust. Mačči d lǧennet. Dans la voiture et tout. Je suis parti de là-bas. Avant, c'était une grande ligne. Donc, d ayen i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Ah, le salon handicapé, xedmen-as ttawil. Xedmen-as taxeddamt, taxeddamt ara s-d-iqḍun, attan tinna tura, tettxelliṣ-itt ddewla, tbedd ar umɣar-agi handicapé. Voilà, d tiḥdayin, ɣrant ciṭuḥ, bien sûr, xedmen-asent ttawil. Voilà. Bonjour, ça va ? Ih, akka ay atmaten, bqaw ɛla xir.